plezir. Li ilegal. Parski Konstitision dir ki pos komiser polis, se enn pos konstitisionel. Seksion 71, si mo pa tronpe, 71(4), dir klerman ki komiser polis pa gagn drwa pran lord ek personn, mem pa avek Premie Minis. Me li ki mem li kapav met komiser polis pou al pran lord ek direkter ICAC, sa enn kou la. Enn pos, met komision danket avek enn sel lide, pou piez Parti Travayis. Sa so lide. Me mo fier ki pena enn sel dimoun Parti Travayis nome dan sa komision danket la. Se MSM ki'nn tase. Komision Rault, 1986, li expoz klerman ki koneksion ena ant baro ladrog ek MSM de bann Jugnauth. Expoze klerman. 32 an apre, Komision Lam Shang Leen remontre ou koneksion MSM bann Jugnauth avek baron ladrog. Prezan isi, ou kone sitiasion la bien, bien grav. Nou pei anba lao azordi, avek deal papa piti. Ou ti vot Anerood Jugnauth Premie Minis, ou pa ti vot Pinokio Premie Minis. Nou pou bizin fer enn gran rasanbleman pou fout zot deor, kouma Lindien, pou bour zot deor. Sinon, zot pou fini detrir, zot pou detrir nou fami, zot pou detrir nou zenes, e zot pou detrir nou pei anmemtan.